I hlekani miyingiselo Munghana Lonene FM na ku hlanganisa kwalomu ka yingisela xitichi xi ri koho eka nhlekani lowu ni ta ka wena twi kusuka la a UC Valley Tsitele eka nhlekani wa namuntlha. Namuntlha ku ri ra vuntlhanu, siku ra vumakumembirhi ra n'hweti leya ya N'wendzamhala lembe ra 2024. Mina ni khalanga Pat Mathebula, in'wana risimu wa Jim wa Xitlhangoma wa Xingiritano wa Xicacana Makunala wa Ndandhatsi eku tisela nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Hi le ku kungeleni hi kongoma ka Xitsonga Music Awards leyi nga ta va kona hi ravo hi Mugqivela mundzuku laya a Nkonko Stadium. Nhlekani lowu ku horile la ni nga koho, ku na mapapa, vanhu va koho va lava ku ta ni byela leswi swi va dyisaka mbitsi, leswi va xanisaka, leswi endlaka leswaku va nga tsaki hi vukorhokeri byihi kumbe byihi lebyi byi nga kona hi ndlela yaleyo. Se ni ta bula na vona hi twa ku mi ri yini, mi ri timhaka tingani. Muyingiseri wa Munghana Lonene FM, tsundzuka loko wo tshika xave thikithi la ni nga koho a li dzitele, u xava thikithi u hundza hi la ni nga koho hi ku nyika rin'wana thikithi hi ndlela yaleyo, ivi u za u va u kuma mambirhi. Loko u xave mambirhi u va na mune, loko u xave mune u va na nhungu, loko u xave nhungu u va na khume tsevu, loko ri xave khume tsevu i va na 32, sweswo sweswo hi ndlela yeleyo. Se hi sweswo miyingisero Munghana Lonene FM makomba ndlela ni ta ri hi ta bula na meyara wa masipala wa Tzaneen, khansela Gerson Molapisane. Hi bula na vona laha nhlekani lowu va hi nyika xifaniso xa ku tanihi masipala va titwa njhani loko hi ri la, naswoho ntirho wa muxaka lowu wu vula yini ka voho hi ndlela yaleyo hi ya hi ku hambanahambana ka vona. A ni lavi ku bula na vona hi langutane thwi, kambe ke swi tikombi ku i ntiyiso leswiya ni nga swi twa ku ve va ni chava ngopfu, meyara ve ri va ni chava ngopfu, hi yo mhaka va lava ku hi vulavula hi riqingho. Kumbe na hemba meyara? I nhlekani? Ah, karanga swilo yini, a ni khomangi khisimusi mani. A ni ri loko no nghena kwalani mi kombela khisimusi, a ni xi khomangi. Hayi. Khalanga. A hi pfukile. A sweswo mi nge swi doji meyara, hi ku a ni hi ta hlangana le na madyambu. A mi nge swi doji. Nge swi doji. Mara ma hlayisekile va? Oh, hi hlayisekile le Letsitele sweswi. Oh, le Letsitele. Ya, le Letsitele sweswi, sweswi ni vulavula. Okay. Le Letsitele. Siku rin'wana ni tshame ni ta la va fika va ni byela ku ku na milawulawu yo tikanyana la Letsitele. Se siku rin'wana hi ta bula hi yona mina na n'wina, kambe namuntlha a hi languteni ka mhaka leyi nga sungula yona la. N'wina tanihi masipala wa Greater Tzaneen i khale mi ri na vuxaka na Munghana Lonene FM ya Nhlangano wa Vuhaxi wa Afrika-Dzonga ku va hi rhurhela Xitsonga Music Awards. Loko ni nga hoxisi hi sungule malembe ndzhaku hi 2022 hi ndlela yaleyo ku fika nan'waka. Tanihi masipala a hi sunguleni kwalano. Swi vula yini ku va mi rhurhela Xitsonga Music Awards? Na khensa khalanga moni xeweta na vayingiseri va Munghana Lonene. Leswi swi vula swo tala ngopfu, swa tsakisa na ku tsakisa. A ni ri loko hi ri haleni masipala wa hina wa Tzaneen hi promota ti-culture ta hina, especially lava vantshwa va ku yimbelela, u navela ku i teka talenta ya vona yi yisa mahlweni. Ku vula ntiyiso khalanga, hi sungule hi November 2022, hi na kontraka na SABC Munghana Lonene, hi endle 3 years, swi vula ku ri this year ha heta. Mara mehe na n'we loko hi ta bula hi nga endla yi extenda mani. A ni a ni swi tsaka ngopfu, mara na khensa ve na kontraka ya 3 years, so swi fambe kahle ngopfu. Kambe vanhu va nga vutisa ku se loko n'we tanihi masipala mi teke xiboho xa ku va mi endla vuxaka lebyiwani, vaaki va vuyeriwa hi ku vona ka n'wina tanihi masipala? Va vuyeriwa swinene. A ni ri a hi vulavuli mhaka ya music ntsena le aleni, hi vulavula hi vuxaka bya ku ri vanhu va vaakatiko hinkwavo va le ku benefiteni, va le ku pfunekeni. A ni ri loko no komba xikombiso haleni, mhaka ya tihotela, hospitality around our municipality in Tzaneen, loko va lava ku tala namuntlha va mi byela ku ri we are fully booked. Lava va hina va ku xavisela mapatwini na voho va xaveriwa. Switolo swin'wanyana tipetirolo maxoponi ya hina tanihi ri makhisimusi we are overloaded. A wu hi pfuna ngopfu. Position adopted by government not to impose quota. Ti-homeland a ha lavi na ku swi twa na ku swi twa khalanga. A ni ri loko ni ni ri Musotho ni vulavula Xichangani kumbe Muchangani a vulavula Sotho, u ri yini we? Sweswi hina ha swi voni sweswo. Hi tshama swin'we, ha tekana na ku tekana, i va swivara. Sweswi loko i vulavula mhaka ya music, hayi hina a hi hleketi ku ri loyi u yimbelela Xisotho kumbe Xizulu kumbe yini. O promota music, our heritage, our culture as black people. A hi swi ngheni swa swa ku ri la loyi huma Venda, loyi huma Gazankulu kumbe loko a ha swi lavi na ku swi twa na swi twa khalanga sweswo. Ni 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 loko ni le ku languteni ka nxaxamelo wa lava va yimbelelaku va vulavula sweswi mi vulavulaka swona lava hi nga ta va hi ri na vona ka ka festival mundzuku va vula sweswi mi vulavulaka swona ku swa ku kondletela vun'we hi ku ku na tinqambi kusuka ka tinxaka hinkwato leti ti nga koho la a ka masipala wa wa Greater Tzaneen. Ni lava ku languta ka timhaka ta ku lulama ka masipala ku rhurhela vanhu vo tala lava mi vulavulaka hi vona ku mi vona onge ti le ka xiyimo xa kahle ke xa ku kota ku rhurhela vanhu lavawani kambe sweswo ni hlamuleni loko hi sungula hi hundza hi le mavhengeleni. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM i khume nkaye timinete ntsena ku bela awara ya khumembirhi. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ntirhi n'wi ku haxela thwi kusuka la a Letsitele. Lexi u xi endlaka muyingiseri wa Munghana Lonene FM loko ri kwala kusuhi tana u fika la Usave la u xava thikithi rin'we hi ku nyika rin'wana mi ta mi ri vambirhi. Loko ku ri ku xave mambirhi hi ku nyika mune. Sweswo swi ta endla leswaku mina na wena hi kota ku ya tiphina mundzuku ka Xitsonga Music Awards. Kambe hungu ro ka ri nga tsakisi a ni tivi kumbe ro ka ri nga tsakisi ka mina kumbe ro ka ri nga tsakisi ka ka wehe tanihi muyingiseri i ku mathikithi lava va tirhaka swoho swa mathikithi ve ri ma le ku heleni. Se i xiyimo xo xo tika swinene ka n'wina kumbexana mi nga va ku mi kha mi koka milenge loko swi ta ka timhaka ta ku va mi mi hetelela mi tikuma mi kha mi xava mathikithi. Na meyara wa masipala wa Tzaneen Khansela Gerson Molapisane hi vo hi bulaka na vona nhlekani lowu va kha va hi nyika xifaniso xa hi laha ntirhisano wa voho na Munghana Lonene FM ya nhlangano wa vuhaxi wa Afrika-Dzonga wu nge le ku va vuyeriseni ha koho tani hi masipala hi ndlela yaleyo. Ni ta va nyika na nkarhi wa ku va va hundzisa hungu ra ra Khisimusi tanihi sweswi vhiki leri taka ku nga Khisimusi hi ndlela yaleyo. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Meyara a hi yiseni mahlweni ni lava mi hi pfuna ku twisisa n'wehe tanihi masipala ku loko hi tele hi te tani hi ri vanhu ku ri na vuyeni byo tala lebyi byi nga tata tihotela leti nga koho la Tzaneen ti byi nge le ku heteni na tipetiroli leti nga koho la Tzaneen tanihi masipala mi lungheke ku fika kwihi ku vona leswaku vuyeni hinkwabyo byi korhokeleka hi ndlela leyi nga fanela? A hi lunghiseni a ni ri khalanga ni vurini ku ri this partnership yi ve ya 3 years. 2022 loko hi heta hi endle lexi ku to introspect i languta ku ri eish kambe swilo swi fambe kahle na ku laveka ku lunghisa yini na yini. Second year 2023 i lunghisa a se swi base ngopfu no ku sweswi ni hleketa ku i lunghile swilo hinkwaswo ni nga vileli swilo swi tshamisekile. Mo ni hundzisa mhaka ya ku ri na security lava ku khensa vaakatiko ku for the past 2 years a yi tshama yi va na some casualties. A ni lava ku endla hi plea ya ku no no kombela ku lembe leri va tikhoma kahle ku fana na lembe ra ku ra ku hundza swilo swi famba kahle. A hi na hi lunghini tanihi ri doroba ra Tzaneen na masipala na vanhu hinkwavo. Loko mi kha mi vulavula mi ku tani phela mina na swi tiva ku lembe na lembe loko hi heta festival nampundzu mina ni va ni nga ni ku ha meyara mina ni tlela hala hala va ni bukele kun'wana hala n'wina mi ku ha mina ni ya kaya hi chayisa na yona hi sikisi se swi vula ku na nan'waka mi tiyimisele ku hi chayisa xikan'we hi sikisi meyara. Hayi ta chayisa swin'we hi ta hi ta famba swin'we swilo swi ta tshamiseka mi nge vuli mi ta hala rediweni mo vula ku mi ni siyi mi ta famba swin'we mi nga vileli khalanga. Se a hi loko kumbexani hi kha hi hi languta hi swihi leswi mi nge ri eh, a mi fambi mi nga swi vulangi eh, meyara loko hi kha hi languta ka vuxaka bya hina na timhaka ta ntirho lowu hinkwawo na ku va hi kha hi ya ka Christmas vhiki leri taku eh, leswi mi nga hundzisaka ka vaaki va Greater Tzaneen eh, ka tiwadi hinkwato leti nga koho mi nga ku yini ka vona leswi mi nge e-e khalanga i nga ni tsemi ni nga swi vulangi? Oh, no rhandza ku khensa kalanga opportunity leyi va Munghana Lonene va hi nyika wo masiku hinkwawo na ku khensa vaakatiko ntirhisano. A ni ri tanihi ri masipala ni fanele ni vula ntiyiso ku we are not perfect. Somewhere hi na ti-mistake ta hina and vanhu va hina va yi khomela loko va yi byela swin'wanyana i lunghisa swin'wanyana o swi teka ku swi lava ni nga ri i process matters ta ku hi nge swi endli siku swi lava masiku va yi khomela hi le ku swi lunghiseni hinkwaswo namuntlha a ni talangi ku vulavula hi mhaka ya service delivery mara ni lava ku hlanga ku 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 khensa ntirhisano na support leyi va yi nyikaka tanihi ri masipala se u vurini khalanga ku se i nkarhi wa khisimusi Khisimusi ni hleketa ku vanhu hi fanele hi tikhoma kahle khisimusi ra hundza January vana va ya swikolweni a yi lavi ku va na matlhadra ha tiva ku i khisimusi van'wanyana hi tsaka ngopfu i vheta i khomiwa a a swi laveki sweswo a hi yeni ya tsaka ma ma magayiza or makarapa va vuyini hi tsaka na voho na loko va tlhela va siya timali haleni kaya hi nga va lombi loko va tlhelela ndzhaku ni hleketa ku ri a ni va poyili no va no vula ku ri loko va vuyini hina ha khensa a hi dyeni hi nga hi nga ku nga ri na ku ku hambana hambana. A le ya va bowula ka mukhovu le ya va bowula miri va tlhela hi mali ya ya hina vo lomba ku hey ni kombela mali yo tlhelela Alexander. Va va nga swi endli lembe leri va nga swi endli a no vula ku a a ni vuli hi vanhu hinkwavo ni vula hi cousin lowun'wanyana wa mehe. Eh. A ni lava ku n'wi tisela ka radio van'wanyana ha na tiva ku ri va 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 hlayisa mali ya vona kahle ku na cousin n'wana ya yin'wanyana ya mehe every year loko a tlhela u ta ta ka mehe this year a nga swi endli. Meyara mina n'we ha ta bula na kwala moyeni ha ta bula kambe hi khensile swinene ku va me mi hi nyike nkarhi wa ku va hi bula na n'wina nhlekani lowu Mi hi nyika xifaniso xa ku tanihi masipala mi hi amukela ku fika kwihi na koho mi lungheke njhani loko hi kha hi languta ka ntirho lowu hi nga langutana na wona. Siku ra n'wina ri ve rinene, hi ta hlangana kwele. A ku ve tano, hi ta hi ta ba nenge. Mi khensini khalanga. Inkomu. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM va lava hi bula na vona i Executive Mayor wa masipala wa eh, Tzaneen vona Councillor Gerson Mulapisani. A hi bula na vona la eka hi languteka timhaka ta ku lulamela ka voho tanihi masipala loko hi kha hi kongoma ka Xitsonga Music Awards ya vukhume-nkaye leyi nga rhurheriwa hi masipala wa Greater Tzaneen hi kha hi ku haxela wona thwi kusuka la a Letsitele U-Save eh, laha hi nge ri tata xava thikithi ra wena ivi hi tlhe hi ku nyika rin'wana eh ni vona na muhumelerisinkulu va fikile la swi vula sweswo ku eh loko wo xava thikithi sweswi eh hi ku nyika rin'wani ri ri bazela se vona hi ku hi fambisa ku yini mingiselo Munghana Lonene FM ku hela ka lembe ku vitana timhaka ta timovha to tala emagondzweni se loko ku ri na timovha to tala emagondzweni ku na vanhu va fikaka va hela mbilu loko swi fanele ku fika ka ku va eh va va nyiketana kumbe va siyerisana hi nkarhi wa ku chayela timovha to toleto se namuntlha hi teri hi lava ku vulavula hi langute mhaka yeleyo ya ku ri i ncini xi endlaku ku ku va na rizondho ku va na ku kwata loko vanhu va ri la emagondzweni ku ku ve ni i nkarhi lowuwa wo va ku ku ri nguva liya ya ya makhisimusi leyi a hi ehleketela na ku langutela ku vanhu va ta va va tsakile hi nkarhi wo wolowo kambe swi tikomba na ku tsaka ka voho Ku swi ka swi nga heteleli swi ri hi ndlela yaleyo. Se ni ta hundzila loko se ni vuya ni ta va ni kha ni teka riqingho rero ka 0860 002 543 na lava nga kona laha ni ta vitana vambirhi vanharhu va ta hi ta vulavula hi ku Afrika wa vulavula so loko Afrika a vulavula i vulavula na vona va ri kwala a va ti va ta vulavula va hi tisela matitwelo ya voho hi ndlela yaleyo ni tirhi hi le Letsitele hi laha hi ku tiselaka nongonoko Afrika wa vulavula hi ri kona a hi hundzila hi ta vuya hi yisa mahlweni ndzhaku ka leswi. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM makomba ndlela 0860002543 i nomboro leyi yi tirhisaka kasi handle ka sweswo u nga tshunela la ni nga koho loko ri na xo xi vula mayelana na mhaka leyi vulavulaka hi yoho ya ku vanhu va pfa va helela na timbilu loko va ri la emagondzweni. Xana swi nga va ku ri yini swi vangaku swo swoleswo? Minkarhi ya ku tala mina loko ni kha ni ni famba la magondzweni ni ye ni ya lemuka ku vanhu vo tala lava va helaku mbilu ku tala ku va ku ri lava va nga khandziya hi hala tlhelo ku nga ri lava nga le ku chayeleni lava va nga lo khandziyisiwa hi vo va talaka ku he i rheyila njhani ku ri ha yena nga le ku rheyileni se a ni swi tivi ku na sweswo swi nga va swi susumeta hi yena 0860 002543 u nga tirhisa na mathevula dp at sabc co za at Africa Munghana i Twitter handle hi ndlela yaleyo ni vona papa la a ni tivi ku va lava ku vulavula hi swoho leswi hi vulavulaka hi swoho kumbe va lava ku vula swin'wana ke loko na ha va vutisa ku va lava ku vulavula hi leswi hi vulavulaka hi swoho a hi ringeteni la nga la layinini hi twa ku ye i ri yini nhlekani mi amukelele ka Munghana Lonene FM. Ahee mpfukile. Hi pfukile minjhani buti wa mina? Hi pfukile. A ni kombela ku mi mina xo sungula a hi executive mayor, executive mayor va laha i local mayor. Executive mayor yi le ka district. A ni zangi ni swi tirhisa. A ni zangi ni swi tirhisa. Minkarhi yo tala ka ti-local mayors mi ri executive mayor. A-e hayi mina, hayi mina buti. Mi nga ku mi nga ri tirhisi rito ra minkarhi yo tala ni. Tirhisani mi nga ri pfuki mi ri tirhisile. Ni swi twisisa kahle executive mayor yo va hi a a a laha ni nga tirhisa executive mayor ku ri local mayor hi le ka masipala wa Bushbuckridge. Ni tlhela ni vutisa ku hikokwalaho ka yini. Ma ku swi vula na sweswi kwala Jwaneng. I local mayor ne executive mayor i pfulisa hi wa region ne. U na executive mayor i na ti-executive powers na executive manager i na ti-executive yeah. Okay. A ni ta mi byela sweswo. Oh. Hi khensile. Hi khensile. Vo lo swi twa. Minkarhi yo tala hi tala ku twa leswi hi lavaka ku twa swona. A swi talangi hi twa leswi vanhu va nge le ku vuleni swona. Kambe loko ku ri ku mi tweni ku executive mayor a mi swi twiwe hi n'wina a hi leswi mi ni nga vula swona ni va tiva kahle timeyara leti kambe a hi kumeni un'wana muyingiseri loyi nhleka Avuxeni khalanga. Ahee papa. Minjhani? Hi pfukile ku la minjhani? Hayi pfukile. A khensa. Eh hayi a nge mi lunghisi hina. Hayi lunghisani mara mi lunghisa ku ya hi ku ni vule swona kumbe mi lo twa leswi n'wina. Mi ni kolota yini patwini? Ni ri vonile patu leri a ni hundze hi ko sweswi ni ta va ni ri na vona MEC na madyambu ni ta va vutisa. Yeah. A va vutisa ta ta tsaka ngopfu. Okay, mo ni nghena ka nhlokomhaka khalanga. Mo ni nghena ka nhlokomhaka. I think xikulu ni xi vonaka minkarhi yo tala loko mi vona vanhu va nga va nga lesimbirhi xihoko xi na xiave xikulu leswi swa ku vanhu va driver va karhi va tirhisa xihoko. Oh, xihoko i yini? Oh, byala. Oh. Eh, Okay. a ni to Yanani mahlweni. ni swi veke kahle. Ah, Eh, se lava- namuntlha hi le ku lulamisaneni la. Okay, byala. Okay. Eh, lava a ni ku na lava va ku loko va karhi va driver hambi va karhi va swi a swi pfumeleriwa ku va karhi ku nwiwa mabyalwa so munhu wa ku va a kha a tswotswiwile decision leyi a yi tekaka ko tala yi va yi ri wrong ko tala judgment yi va yi nga ri kahle and ku na vanhu lava tshembaka va byelaka ha hina ha problem ka hina leswiwani so ko tala na loko mo tshika hambi mi kuma ku a nga a yena hi yena a nga driver munhu un'wana kahle a nga driver munhu un'wanyana a nga driver munhu un'wanyana kahle mara yena a tlhaka a susa nyimpi ko tala so xikulu ni xi vonaka i byala vanhu va ka hina loko hi lava ku hlayiseka a hi hambani na byala ivi mara ku na vo ku na voho lava van'wanyana mi ta ni khomela na ku tirhisa nhlonge yin'wana ku na lava vo nhlonge yo basa ko tala vo a va na ku tiyisela loko vo vona munhu a va na ku tiyisela apatwini hambi laha ku fanele va endla swilo swa ka va endla swilo swa a hi nge munhu i fanele a pfulela munhu ivi ye i tshame ka fast lane a karhi a famba 100 karhi ku fambiwa 120 loko u n'wi overtake a tlhela ku langutisa hi ndlela yin'wanyana or a tsutsuma loko a vona ku se wa n'wi overtake a tlhela a tsutsuma so ni vona swi endla hi valungu Oh, oh, a ngetela rivilo. Eh, ku i nga n'wi overtake i le ku nyajeni ende u kuma ku i famba constant speed i le ku fambe ka 120 munhu a famba 100 ka fast lane i fika yima ndzhaku ka yena u n'wi tshikelela kusuhi a ala loko i ya ka left loko u ri ka freeway loko i ya ka left then a tsutsuma. A ni swi munhu i gaina hikuva a ri number one. So and loko u tikuma i landzelela swo nkarhi wun'wana i tikuma i va enghozini nkarhi wun'wanyana. So ku lehisa mbilu loko u vona munhu a endla swilo swa ku fana na sweswo i n'wi avoida i byela ku ha since wele i karhi ku ri a wu tluli laha i ya koho i ta fika kaya i hlayisekile. A ku ri ya mina lama khalanga. Ni tsakisa hi ku loko u vona munhu a kha a endla leswi wehe i nga swi laveku um n'we mi te i n'wi avoid-a mina ni ri i n'wi papalata. Eh i ntiyiso Titus leswi a swi vulaka kavula vanhu loko se va ze va matikhomelo ya vona va nwa byala ivi ku va xihoko xi va kavanyetaka loko swi ta ka timhaka ta um ku teka swiboho leswi swi nga hlantsweka loko ku ve i mhaka ku nsusumeto wa ku va va nwe byala um va nwa byala ivi xihoko xi va xoho xi ndlaku ku va teka swiboho swo ka swi nga ri kona hi ku byala hi byo byi nga na xihoko i ntiyiso swe se i xihoko xi va tekaku um tlhelo hi ndlela leyo avuxeni papa. Ayi khalanga minjhani na? O hi pfukile minjhani? Hi pfukile. A khensa. Eh khalanga ya le ya road rage man ma tiva tolweni kunene un'wana i duvule munhu hi four bullets a sentence i hi lexi nga ni vavisa ngopfu i tlhela kuma 5000 rand bail i le handle swi a sentence a Pretoria van'wani va mukulelane ngopfu va bukutelana ivi mi tlhe mi ku Eya, ni byeleni passenger i tiva yini van'wani u driver ku ku humelela yini hi fane hi comply na K 53 a va swi tivi mara hi vona va susaka madzolonga a mi kha mi vula swona khalanga a i byala ma naswona hi nga endla njhani road rage i kha i famba na family i ri na vutihlamuleri mi te kwalani ka XMA 19 mi tshama mi hlayisekile Why hi nga vi na leswi a swi fanele swi humelela? Court sure a yi fanele yi cinca procedure ku loko munhu a khomiwile hi swa road rage kumbe hi ku speeda ngopfu a hi kha hi vulavula hi lowo tsutsuma 209 kilos per hour a nga voni nchumu a swi antswi loko va nghena a court va endleriwa leswi hi nge i 14 days bail formal bail application swa pfumela sweswo swi ta dyela khisimusi dyela tlhava yini A hi vulavuleni khalanga swa vava. Kumbe va vhe va tekeriwa tilangisese letiwani hikuva na vusopfa. Ku suspendiwa himpela himpela khalanga va na vusopfa i vusopfa lebyikulu. Ni byeleni ku ku humelela yini vanhu va hela hi sweswi ni byeleni munhu a ba munhu hi four bullet just for road race ka a yi drivisanangi kahle mara good pets. And and a mi tlumba and a mi tlumbanangi. Ena mi Ma- tsumbana. n'wina ma ha tirha ku ma- mi mi holovela ku ampur Ampur ene no tlumbana mi tlumbanangi a ku zangi ku va na accident incident ya kona hi hina hi nga yi vanga hi ndlela yaleyo mativi a ni tivi khalanga kumbexani a ni tivi ni nga swi vekisa ku yini hi Xitsonga a ni hi Xinghezi va ri don't fool yourself speed kills a ni I tivi kumbe ntiyiso. ni ngo ringeta hi Xitsonga no gaga a hi tshikeni ku fa mapfalo hi ku rivilo ra dlaya loko ku ri Ni mi twile xihoko buti. xona hayi a swi hlamuseleki Butet. A ni ku na lexiya xa xikalu xa kona loko va fika va chekiwa ku no byi tshwini ivi ti rhota Ii, swa vava Butet. Vona ti-accident Ni mi- leti nga humelela sweswi already ni mi twile buti ni mi twile hi swona ni mi twile khensile buti wa mina sweswo miyingiselo Munghana Lona FM makomba ndlela nongonoko ya Afrika wa vulavula eka Munghana Lona FM ni pfumeleni sungula ni hundza hi laha hi ta vuya yisa mahlweni ka leswi i sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM va ri Standard Bank yi seketela masagwadi ya XMA 19 eka xiyenge lexiya xa Most Popular Song of the Year va nge swi nga leswi Standard Bank ya ha ya mahlweni yi nge ri yi tsakela ku tlangela na khumentlhanu wa tikhasimende ta nkateko hi siku ra masagwadi lama nga ta khomeriwa erivaleni ra mitlangu ra Nkowankowa hi siku ra vumakumembirhi-n'we ra N'wendzamhala. Va nge ri pfula akhawunti ya wena ya Standard Bank Achiever exikarhi ka ka ra nkaye ku fika ra vukhumenharhu N'wendzamhala 2024 leswaku u tiveka ka xiyimo xa kahle xa ku va u nga va wun'wana wa muwini wa mathikithi mambirhi ya VIP lama nga ta endla leswaku u va na mpfumelelo wa ku va muyeni wa nkoka etendeni ra Standard Bank eka masagwadi ya XMA 19. Va ri vawini va ta tivisiwa emoyeni hi siku ra vukhumenhungu N'wendzamhala xikan'we na ku va va ta ya kuma mathikithi ya vona eka Standard Bank Tzaneen. hi ra vukhume-nkaye kumbe ra vumakumembirhi N'wendzamhala 2024. Ve ri ku tirha swipimelo na swinawana. Ni tshemba se va tivisiwile vanhu lava ku ya hi lexi ni nga xi hlaya laha. Loko ku ri ka mi se tivisiwa ku tiva mani kumbexani mi nga hetelela mi tivisiwa. Loko ku ri ku mi tivisiwile siku i namuntlha na ra ku ya teka mathikithi laya ka Standard Bank. Kasi kwala ni nga koho a Usave va ka Standard Bank va koho la lera ra ku loko wo tshika i lava ku vutisa swin'wana mayelana na va ka Standard Bank endla tani u tshunela kusuhi na vona. I van'wana va vaseketeri va hina loko hi ta ka timhaka ta masagwadi ya lembe na lembe ya vukhume-nkaye lawa hi nga ta va hi kha hi rhurheliwa laya aNkonkwa Stadium. Ni nyikeni mic ni vulavula na nkulukumba lava. Ni nyikeni mic ni vulavula na na na, na nkulukumba lava. Ni va xeweta hi twa ku va ri timhaka tingani. Avuxeni papa. Avuxeni Khalanga. Mi pfukile? Hi pfuke swinene, minjhani n'wina? A hi pfukile. Ana na vito ni mi nyikini hi le ka tani swi tiva. A ni nge jamuki laha, ni nge vuli ku hina. Kumbe loko ni heta ku vulavula ni ku mi ni fonela, hawa. Ni nge jileli kona va nga ni vutisa hala kaya va ku a wu xwele hala. Mara wa n'wi tiva ku i njhani Pat Khalanga. Tani swi tiva. Hi le ka tani swi tiva. Ni byeleni, lava nga mi tiveki ve ri n'we mani loko mi fanele mi ti tivisa? Ni dume swinene i tatana Matsimbi. Okay. Murheyili nkulu wa tibazi va ni tiva vo tala ni va khandziyisa ni va yisa mintirhweni. Hi yo mhaka loko va mi vulavula hi ku helelana timbilu ni za ni tshunela ni ku switsongo leswi ni nga dyondza so for 45 years hawa ni ta ni ya xerha na vaakatiko i nkateko namuntlha ku va mi ri kwala Letsitele kusuhani na mina. Mi ri 45 years mi ri patwini? Kahle njhe ni ka ni rheyila vanhu va khandziyisa a wa ha ri xifantani Pat Khalanga. Ha ni wa kona kumbexana nga se va kona 45. Halala. Se ni byeleni loko se xiyimo xi te tani mi kha mi chayela mi hlangana na yini la magondzweni n'we tanihi vachayeri va mabazi? Pat leswi humelelaku i ku vanhu vo tala ni vula mehe mehe ximina munhu wa ni wa ni rheyila a nga ni rheyilangi kahle ni munhu na mina van'wana na va rheyila ni nga va rheyili kahle no twisisa ku munhu wo endla xihoxo ivi ni ti byela ku ri a nga ta swi lava ku fa i ku hava munhu la nga swi lava ku fa hi nga helelani timbilu leswi swa ku loko munhu o nghena kwala mahlo ka wehe i ku hi voko endla swin'wana swin'wana swi khosa ku duvulana swi khosa ku banana ku ri ku na ku tlumbana mi tlumbanana na loko mo tlumbana i timhaka leti nga ta la maphorisa va mi languta ku ri ku vaviseke mani kumbe ku endleke yini and then vutomi byi ya mahlweni swi humelela kwala ku hanyeni hi nga helelana timbilu makhisimusi lama hi mhaka ya ku van'wana va vuya na swibamu swa le Alexander va tile ku ta hi chavisa mi nga hi chavisi hayi tatani Matsimbi swa le Alexander swibamu hamba mi nga vulanga kambe hayi hayi ha khensa swinene se se ri kwihi bazi sweswi Ni chayisini va ni phuromotini a na ha rheyili leswiya swa ku layicha vanhu ni layicha vana xikolo ni chaya ni ni tirha ku fana na thicara Khalanga. Oh a mi ndli swa swipikitere? A swa swipikitere a ni yiva ngopfu mali va ni cacini va ku pambula mali hi nga ku nyikanga. Oh se se n'we mi ri oh se xikolo xi nga pfala na n'we mi pfarini. Na me ni pfarini lo tshama ni lo mbani lo ti jikajikela ni ti ni ti holela mudende ni lo ti tshamela. No a ya khensa swinene papa ha khensa loko mi mi te mi ta avelana na hina vutivi byo byolebyo kavula i mintlhontlho leyi hi hlanganaka na yona laha magondzweni eh hina ho yi vona kunene hi lo khandziya a ni ha timovha lava nga na timovha hi hi vo va va hlanganaka na swoswo swo kombetelana hi tintiho ku na rintiho rin'wana vanhu a va ri lavi loko wo zi va komba hi rona va kwata va badla na nyuku a ni swi tivi ku swi na yini ka rintiho reriya ku ve i ra voko ri ri munhu a nga na rona kambe hambiswiritano khensile tatani Matsimbi Ni khense swinene Khalanga a ni la ta za ni rheta va nga ni hleka loko ni ya kuma leswi ni nga ta swi kuma ka Pat Khalanga Eka hlayisekani mi hlayi va hlayiseka na na kwale ka festival ha navela na hina ho chaya ku ya biwa loko no kuma 400 ni ta la ka VIP ka ka swihlanyani va nga ni raha O o mathikithi ya VIP ma herile ya herini eh Ah, na right. na na na, na koho laman'wani eh ni twa va- a mi voni hi mo hela hi ndlela leyi Eh, se i mani. xikombiso xa kahle xa ku eh, mathikithi ya hela kambe eh leswi va ha ku vulaka eh, meyara wa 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 Greater Tzaneen i timhaka ta leswaku ku vuhlayiseki bya xiyimo xa le henhla se se mi nga chavi a ku na la nga ta mi ba a ku na loyi a nga ta mi khutuza ka malembe manharhu lama hi nga va kola hi tiphinini hi yo mhaka hi kha hi endla rhavi ra xivuyevuye Ni khense swinene Khalanga na vatirhikulorhi va wehe. Ehe. I va Lava lava muhumelerisi. va lava muhumelerisi enkulu Rhulani Maluleke. Maluleke. Yeah. Ah, va ni va twa swinene ni ri xigono xa ka munghana lonene. Khensile papa. Ni xigono Hayi swinene. hayi mpela va tekeleni maki va nga se va nga se fika va nga se fika laya va nga ta fika va tekeleni maki. I 14, i 16 timinete hi se ba awara ya khume ya 13 eka Munghana Lonene FM komba ndlela 0860002543. Un'wana muyingiseri hi loyi. Nhlekani. Butpet, inhlekani ni pfuke. Hi pfukeni. Leswi mi swi twaka swi ka swi ku khochokhocho i mhani van'wani va nge le ku lweni na titiroli la, mara hayi va ta ze va humelela. Ha se va tshami swi tshamise swi tshamisekile. N'wina mi ri timhaka tingani? Butpet, leswi endlekaka la ndleleni nkarhi wun'wanyani mi ngo ze mi hleketa ku ri vanhu hi loloyiwa kumbe vanhu va loloyiwa. Munhu a nga lolohi Butpet ku ri a famba ka fast line ya freeway a ri a kha a famba 80, ku ri na timovha leti nga le ku teni la ndzhaku ti fambaka hi xipidi xa le henhla, a ri na chance ya ku ri a nga nghena a ximatsini a tlhela a tlhelela ximatsini na le ximatsini. Leswiwani swi endla ku ri condition ya madirayivhelo la ndleleni hi hetelela hi helana timbilu, because van'wanyana va ta ku bela huta, van'wanyana va ta ku flikela malayiti, ene swi twakala nga ku swi na xinyajo nyana la ndzeni, mara ma madirayivhelo man ma ma no ka ni nga swi twisisi. Nawu wa South Africa wo ri dirayivhela ximatsini, loko u hundza u hundzela xineneni. Van'wanyana futhi lava hi hlanganaka na tinkingha ngopfu ta voho, vachayeri va ku tala va fanele va va na xikoweto lexikulu ngopfu kumbe ku ringeta ku papalata, hi lava hi requestaku swa ku famba ka voho leswa ti-private leswiya hi swi requestaku requestaku requestaku. Xipidi lexi va xi fambaka Butpet, loko mo va xiyaxiya kahle, mo va mi va sale ndzhaku, mi nga tshuka mi endle swihoxo swa serious ngopfu. A va lolohi ku famba ka fast line va ri karhi va famba 80 kumbe 60 na vona va lava, ene va famba hi ti hi ti leswaku komba ku ri sweswi i fane a jika a ya kwini, i fane a jika a ya kwini. Leswi vulaka ku ri va ku tala va kona i vanhu lavo ka va nga tiveki ndlela, va languta ndlela loko va kha va driver ku ri lexi xi ri niya hala. Nkarhi wun'wanyana va na ku ri swi va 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 bayiziseka ku calculate ti-kilometer ta lava fanele va off rampa koho kumbe ku on rampa koho. Se xa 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 vumbirhi lexi a ni la ku xi vulavula Butpet, mhaka ya ku driver hi kha hi vulavula hi tifoni, yi nghozi ngopfu. Ku vulavula hi foni swi nghozi ngopfu Butpet. U ta va u ri ku driveni ka movha wa wena, u ri karhi u driver 120, swin'wanyana swi endleka laha u ri busy hi foni, sekene nyana yitsongo u ta kuma u endle nghozi leyikulu leyi nga ta costa vutomi bya vanhu va ku tala ngopfu. A ni ku maxaka na vanghani a hi papalateni ku tirhisa foni loko hi ri karhi hi chayela, ngopfungopfu loko swi nga bohi. Loko ku ve hi tirhisa timovha ta masiku lama ti nga na swa ku connecta connecta, a hi connecteni hi pressa ko kwalaya hi driver hi ka hi vulavula, na ku ve mavoko ma khome xi-drivelo. I ntiyiso ngopfu sweswo leswo. Ya. Loko u ri ku driveni ka movha, hi ku a wu drive wena ntsena, nghozi tin'wani ta tinghozi leti endlekaka ti endla hi lava vo ka va nga indicate yini i xikoweto, a va koweti loko va cinca layini one, va nga koweti na loko ku ve va nga bili swa ti-hazard, loko ku ve ku na something swo ka swi nga ri ki right. Wa swi vona ku ri le mahlweni sweswiwani loko nongonoko lowu nghena a ka freeway, wa swi vona ku ri le mahlweni le ku na problem, i freeway 1 2 3 4 wa tilayini, hi ta hi le ku tsutsumeni hinkwenu ka hina. Loko u sungula ku swi vona va na ti-hazard ku kombisa ku ri ku na swin'wanyana swo ka swi nga tshamisekangiki le mahlweni, hikuva va nga tata va ta ku chayisa la ndzhaku na wena, ivi ku va na pile up ya ku chayisana ka timovha. So a hi ringeteni hi tindlela hinkwato ka toho ku hi nga vi involved, na loko ku ve a wu ri right, a wu ri right, mara u nga vi involved. Hi leswi swi nga hi pfunaka makhisimusi lamawani, tindlela ti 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 tele ngopfu sweswi. Loko ni ri la freeway a ni nga ni swi vona ku ri tolo na namuntlha a ku fani. Namuntlha ku tele ngopfu freeway Butpet, leriya ra ku loko vanhu vo avoida, loko vanhu vo bayiziseka ku ri loko u fane u cinca layini u nga indicate, u nga moxela van'wanyana vutomi. N'we va ku vulavula hi tifoni loko mi ri busy mi kha mi chayela na n'we, papalatani vafowethu up until hi fika ka ti-stop stations. Nemetweli nemetweli papa na cancer sweswo miyingisero Munghana Lona FM nhlokomhaka hikokwalaho ka yini hi helelana timbilu la magondzweni, kambe hi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka leswi. I ntiyiso miyingisero Munghana Lona FM nteri ni le a a litsitele you safe. Ni lava ku loko ni famba la vanhu lava va nga xava mathikithi va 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 ma kumile lama mo bazela. Eh, ni lava ku loko ni famba laha eh, ni va nyike vayingiseri vambirhi swikipa eh, se loko va ri ku yingiseleni ni ta va vutisa swivutiso laha nga ta hlamula eh, a hlamula swo hayi ku hlamula ntsena la nga ta hlamula a hlamula swo hi ta hi ta n'wi winisa eh, xikipa eh, hayi a hi langi ku hi nyika mani ni ho n'wi winisa loko hi n'wi vutise xivutiso ivi a hlamule swo nongonoko Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ta swi endla loko hi vuya mahungwini ya misava ya awara ya n'we kambe sweswi a hi mahlweni hi ku yisela nongonoko Afrika wa vulavula hi kha hi ku haxela hi ri la a letsitele nomboro i 0860002543 mi nga tirhisa na mathevula dp at sabc co za at Afrika Munghana i Twitter handle eh, yi kota kumbe X handle yi kota ku twa ku n'wangulo wa n'we hi wihi ku fana na loyi mi yingiseri nhlekani eh Pat Ahee papa. Eh Peti hi mavonelo ya mina so ku ri eh emagondzweni hi faneke hi tirhisana eh ku na mhaka ya va mathekisi leswo swo jahelo ra vona a ni va va tsutsumisa ngopfungopfu mali na tilayeni sweswo swo tanyana hi vona lava va endlaku problem ya le magondzweni leswa swo kuma sweswo vo overtake kun'wana na kun'wana hambi ku nga overtakeki wa vona leswa swo ka stop sign a va yimi etirhoboteni a va yimi sweswo swo tanyana leswa swo swi va swi nga tsakisi and then munhu a va n'wi ncengi leswa swo loko u nga langutisangi va ku tumba kwala or ka stop sign or etirhoboteni wena hleketa i nga ri roboto yi pfulele wena vona loko va fika a va yi na swi tiva na swi tiva ku ma a mi va rhandzi van'wamathekisi ni mi twile na pfumela sweswo kambe kambe leswi ni vutisaka swona ni ri hikokwalaho ka yini ku va na ku helelana timbilu emagondzweni ka n'wehe tanihi vachayeri All right hi helana timbilu hi ndlela leyiwani sweswo um a ni ku na ku ri kuma sweswo la nga phambi ka wena sweswo a nga drive swona so lesweswo wa famba a brika a famba a brika leswo swi famba xipidi xitsongo wena i la i la ta ha i la ta overtake loko u la ta overtake wa ku pfalela sweswo swo tani se swi fikela kwala ka ku ri hi helana timbilu ku fana na sweswo mara leswo swi nga ri kahle 1 to 50 ya leswo ka swi nga ri kahle leswaku hi fanekele hi va hi kondzelelana na kokwalaya leswaku hi nga helelani timbilu ende futhi loko ku ri hina va xinuna so loko ko va ku rheyila or munhu wa xisati leswaku hi n'wi tekela ngopfu ehansi ende kuma swa munhu wa xisati hi ya famba ku xipidi xa all right mina hi ku ni munhu wa xinuna sweswo ni teka vutihlamuleri bya bya swa hava leswaku Vuketela sweswo swo taniya so wa vona leswo swi nga ri kahle a ni voni swi tshamisekile mayelana sweswo leswo kambe xivutiso ka ha ri xexo xi hikokwalaho ka yini hi helelana na timbilu ha swi twa maka ma ni byela kambe hikokwalaho ka yini ka ka vaxisati mi swi kombise kahle ku kumbexani ha va nyaja hi va tekela hansi handle ka sweswo i ncini xi ndlaku ku hi fanele hi hela mbilu Wa vona sweswiwani loko ni lo khandziyisa vanhu kuma sweswo or ve le ku nweni ka byala mina hi mina driver lava va va ti-passenger lava ni nga na vona lavayani swa fikelela la ku kuma swa loko va vona or xihoxonyana xitsongo u kuma swa swa ku va sungula ku chingela loyi a endla xihoxonyana lexa xitsongonyana so ende ku nga ri mina driver se na vona va khandziyi lava kuma swa ku hi va hi va khandziyisile a ni voni swi ri kahle swo fana swo leswo leswo a hi lehisaneni timbirhi leswo nghozi nkarhi wun'wana na wun'wana ya ya endleka so hi ku luya hi hi n'wi endlela swo leswo leswo swa endleka ku ri kuma swa wa baziseka kwala patwini hi mhaka ku i le ku chingeriweni i le ku endleni ka yini so wa vona Nemetelo papa ni khensile swinene 0860002543 ntirhini le a usave hi laha hi nga kona namuntlha la eh hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula eh ntirhi ku na vayingiseri vambirhi va nga ta famba na swikipa wun'we ha wun'we eh kasi a ni tivi ku na vutisa muhumelerisi ku a ku na thikithi ro winisa na eh i ve ri a ve ri ku hava oh, okay ku hava thikithi ro winisa oh, okay va ha ta va ha ta swi hleketa muhumelerisi hi ta twa ku um kumbexana hi nga va winisa kunene thikithi ke um ya hlangana le ka Xitsonga Music Awards lexi ni chavisaka hi leswiya swa ku lama ma nga le ku xaviweni ka ka tindhawu leti xavisiwaka koho mathikithi swikombiso swi le ku kombeni ku ma le ku heleni se n'we mi nga kusuhi um a swi na mhaka ku mi le kwihi kwala mi nga koho nghena ni mi xava um hi tlanga na Nkowankowa Stadium mundzuku kambe hi amukeleni un'wana muyingiseri hi loyi nhlekani Ahee minjhani papa mina hi pfukile n'wina minjhani Hi pfukile. A khensa. Mhaka yikulukumba leyi endlaku ngopfu ku va na ku helelana timbilu a a magondzweni ya hina i ku pima nkarhi. Sweswi loko ni suka laha ni nga kona la xilungwini ivi se ni vula ku hi nkarhi wo fika lowu se ni lava ku ti vona se ni fike laha ni yaka kona. Se mhani ni ta kombela mhani ku ri a hi ringeteni hi matimba hi lehisana timbilu. Na ku xin'wanyana lexi nghenelelaka ngopfu i mhaka ya hina mi kuma ku ri loko hi khandziyile hina hi nga ti-passenger muchayeri nkarhi wo tala hi hina hi n'wi hlohlotelaka ku ze ku va na madzolonga nkarhi wun'wani hi nga kota ku sungula hi kombisa timovha hikuva movha leyi ku hindzaku laha yi nge hindzi leyiwa leyi na matimba nkarhi wun'wani wa n'wi vona loyi a nga ku dirayivhisani kahle wo n'wi tshika ntsena se ni vona ingaku swo ngopfu na hina loko khandziyini ka timovha ta van'wanyana a hi ringeteni ku ri hi nga hlohloteli madzolonga hi endleni ku ri vanhu hinkwavo va fika va hlayisekile na ku vanhu loko va wisa va nga wisi va ya lomu ku nga na leswiya swa ku va ya khoma swin'wanyana swa ku nwa kumbe mabyala ingaku vanhu loko va wisa a va wisi va tinwela swa kahle kumbe mati loko se va fikile va ya kona vanhu hinkwavo va nga ta kota ku tihungasela ni khense swinene votata buti wa mina na khensa swinene loko mi te na tlhelo roro lero siku ra n'wina ri lerinene ku dya ku engeta a swi ve tano na le ka n'wina Inkomu ka X eh Elvis i ri ahee DP eh na muhumelerisi tinyimpi to tala mapatwini ti endla hi vanhu va ntima a hi hloniphani valungi va hlonipha ha ha Elvis mboyamela tlhelo n'wini ha yi Elvis a nga tirhisa X handle kasi un'wana a nga hi rhumela i ri khalanga mina ni ta khutaza vinyi va timovha eh ku hi ku vona ka eh va le eh? ya hi ku vona ka vona va le ku ti nweleni a va tshiki loyi a nga le ku chayeleni ka movha a a ya mahlweni na ku chayela hi ku vona va le ku tinweleni va nga n'wi beli huwa ene va nga n'wi lwisi okay hileswaku ku nwa swona va nga tshiki swi nga antswa va tshika ku n'wi bela huwa ku ve ha swi tiva ku loko se va nwile xihoko se xa lawula a a hi nchumu sweswo hi swo vulaka swo loko xava thikithi ka usave la ni nga koho i kuma rin'wana ra bazela eh un'wana a kha ni vutisa ku ni le ka usave ya hala ka hina na e-e a ni le ka xiyimo xa kahle xa ku hlamula sweswo ni nge swi tivi kambe ni vula ku laha ni nga koho na ma vona mathikithi lama va nyikiwaka woho loko va tshika va xavile ku lo sala tisekende ti nga ri tingani ku va yi va awara ya n'we awara ya n'we mahungu ya misava kwala ka munghana lonene fm makomba ndlela ivi kusuka kwalano a ta ya mahlweni na xiphemu xa vumbirhi xa nongonoko afrika wa vulavula eka ku haxela wona thwi kusuka a litsitele usafe nhlekani lowu ni ri na ku pfumela ku ri kwala u nga kowe eh na wa ha tiyisisa na ku vona leswaku u hetelela u tikuma u kha u xava mathikithi leswaku u ta va swin'we mundzuku le a nkowa nkowa stadium maxele wona ya kahle ya hi pfumelela leswaku hi ya hi ya tiphina Se lexi nga sala i ku wehe u lulama ku u ta hi byela ku u ya tiphina njhani hi ndlela yoyoleyo. Nomboro leyi hi tirhisaka i 0860 002 543. Hi ta vuya hi yisa mahlweni endzhaku ka mahungu ya misava ya awara ya n'we nhlekani. Eka Malamulele, eka Mhinga, ku ya fika eka Matiriyani. Tshama na hina eka 91.3 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Ula. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Ina muhumelerisi kwalano ma pfuka xana na eyi ebotbet ma tiva swilo leswi swa lomu switaratini leswi endlaka ku ri hi tsandzeka ku tiyisela swi sukela ngopfu ka vanhu va hlonge hi basa ma tiva tolweni kunene mi yisa n'wana u ni dirayivhisa ku vava la a a ka a patwini la ka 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 N4 so manje na brika ni famba hi movha ya tirhi ni fela ku n'wi bela tilayiti eyi misa luyani mani ma swi twisa a ni tlhava hi ritiho rin'wanyani ni swi twa ku ri ni tlhavile ni twa ku vava bootpad mara ni nga swi tivi ku ni ta endla yini ku tlhela a tsutsuma ni siya ni famba hi ya tirho yi na swipimelo ma swi vona ni swo loko yi nga na swipimelo a ni ta n'wi hlongorisa na mina ni ya n'wi tlhava vu hi ritiho ku a twa ku vava na yena voko u ta endla yini se hi swo swi endlaka ku ri no hi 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 helelana mimoya lomu switaratini va hi tlhavetela hi titungongo vanhu va hlongo va twa nga hi vo va nga right all the time botbet a va swi lunghisi please. Exikarhi na va Ximkhalanga na tshemba ma ha hlayisekile na muhumelerisi. Botpet um ku tsandzeka ku tiyiselana emagondzweni ku dirayivhana hi ndlela ya wrong ka ku lwiwa hi ndlela yaleyo Botpet a yi byala hi ku ya hi mina a yi byala ku va ku vanhu va hava mahanyelo Botpet i munhu hi yexe munhu loko i ri hava mahanyelo Botpet hi to hembela byala byala byo nghenelela Botpet hina hi na malembe hi karhi hi dirayivha hi karhi hi nwa dakwa strong a hi tshama hi holova na vanhu a hi tshama hi endla ti-accident i munhu hi yexe ku swi ya hi ku i kurise ku yini la a humaka kona inkomu khalanga I nhlikani Bootpete na muhumelerisi kwalano lexi endlaka vanhu va helelana timbilu hi nkarhi lowa mikitsikitsi i mali loko munhu o hindza a bus stop a kuma vanhu va yimile nyana a kha a nga yi kona la va yaka kona i ndlela ku a hatlisa a jika a ta hatla va kuma lavaya hi nsota walowo ni ni vone mudala un'wana a ba un'wana wa ku rheyila avance hala Thembisa hala ene ku ri yena mudala loyiwani ku ri yena a ri na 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 nandzu a nga fambi hi ndlela ya hi layeni ya yena i mali i twa munhu a ku ni lava ku ya ba tilodi ta four tilodi vula hina vanhu i mali leyi va yi tsutsumisaka nkarhi wa mikitsikitsi swi endla ku va helela timbilu i twa lowu nga ku lowun'wana wa hlwela i jahini i vone vanhu va five va yimini le so eish a va hunguti ku rhandza ngo mali vanhu lava munhu a suka joni i kambirhi hi siku a ku ni vuya ra mbirhi sweswi hala joni ni suka kaya ni tlhela ni vuya joni ni ta teka van'wani vanhu a hi swona I nhlikani Bootpet a hi ntiyiso leswaku e valungu va famba kahle emapatweni e valungu va ni nghozi van'wana malembe ndzhaku munhu wa ntima ni mulungu va holove patweni va pake timovha etlhelo va lwa lowu wa ntima loko a vuya endlwini a pfimbile a n'wi bile hikwalweni mbhunu inkomu hi sweswo muyingiseri wa munghana lonene fm komba ndlela eh van'wana va ni tisele papila la eh va ku ba n'wana i fanele a laviwa hayi se ve ri ba va na n'wana va hlanganini eh na swimbalo swa khisimusi se swi xaviwini eh n'wana i right na papa va right eh se ha khensa swinene loko eh swilo swi fambe kahle eh hi ndlela yo yoleyo ni lava ku ni te ri ku na vanhu lava ni nga ta va nyika ni na swikipa swimbirhi leswi ni nga ta famba eh vambirhi va swi kumile la eh vambirhi eh se loko hi lava ku hlamula eh fumani nga yi kule eh vuya kwala lava va nga ta hlamula va ta ta va ta hlamulela kwa kusuhi eh ku endlela leswaku hi kota ku va hi va nyika mathikithi hi va nyika xikipa eh kambe tsundzuka loko u nghena la ka usave u xava thikithi sweswi eh u hetelela u kumela rin'wana thikithi loko xava mambirhi eh u kuma man'wani mambirhi leswi endlaka leswaku u va ka xiyimo xa kahle xa ku eh hetelela u tikuma u ri ka eh ka nkateko wa ku tikumela eh thikithi ro tatisela leswaku hi ta hi ya tiphina na wena ni te ri mhaka leyi nge le ku buleni hi yona muyingiseri wa munghana lonene fm i timhaka ta eh ku kongoma ka xitsonga music awards kambe ka afrika wa vulavula hi ri hikokwalaho ka yini hi helela na timbilu emagondzweni se hi nga se teka muyingiseri ni kombela vayingiseri vambirhi lava va nga ta phikizanela xikipa yimani la yimani la yimani kwalano aha yimani kwalano um loko loko mi ri na nhlamulo mi mi yimisa voko eh kumbe mi ri hi mi eh mi nga yimisi voko mi nge hi mina i ta mi nyika mic ivi mi hlamula ani alright loko hi sungula nongonoko lowu hi vulavule na mani 2 3 2 1 okay hi vulavule na mani na khansela hi vulavule na mani Eish. 5 khansela khansela 4 khansela mulapisana And- kambe khansela mulapisani i yini i meyara okay okay eh mi mi hlamule swona ni ta mi vutisa swivutiso swinharhu ntsena loko mi swi kuma hinkwaswo swi ri swinharhu mi ni mi nyika xikipa na loyi a nga kwala tlhelo loko o nghena ya la nga ta va na swivutiso swinharhu a nga ta va kume timaraka ta le henhla sweswiwani ku sele swimbirhi ani alright hayi ha khensa swinene kambe namuntlha hi tinhlokomhaka leyi vulavulaka hi yona ka afrika wa vulavula hi yini I timhaka ta le magondzweni ku ku emagondzweni ku loko hi ku ka hikokwalaho ka yini hi helelana etimbilu emagondzweni ha hi swona se ku sele xivutiso xin'we muhumelerisi ku sele xivutiso xin'we ne Se hi ta n'wi nyika xikipa munhu. Xivutiso lexi a xi olovi ngopfu. Ni tshemba loko ni heta ku xi vutisa mi ta hlamula. I 1-1. Kambe hi te i kuma mathikithi mangani loko i xave thikithi namuntlha la ka UCV? Okay. Eh, Fumani va ri va yimise hinkwavo va ri vambirhi. Hi swona? I pfumela swona kumbe ku yimise wun'we? Oh, ni va ve ri ni va nyika yin'wani question. Mi vulavula ka xexo ku ku nga vi na dead air Fumani kwala na n'we mi titwisa ku twala ka Afrika wa vulavula ne. Alright. Eh, xivutiso lexi ni lavaka ku mi vutisa sweswi i ku xana tigede ti pfula hi nkarhi muni a Nkowankowa Stadium mundzuku? Okay. Hi 10 am. Alright. Nhlamulo i ti pfula hi 3 o'clock na nhlekani. Hi lava van'wana kumbe va vutisa xin'wana xivutiso. Okay. Eh eh muhumelerisi ve ri hi va vutisa xin'wana xivutiso. Muhumelerisi tintambyini mi ri yini n'we? Fumani mi ri yini? Hayi kambeni van'wana. Oh hi va chucha lava. Hayi a muhumelerisi ve ri ni va vutisa xivutiso xin'wana. A hi vutiseni xivutiso. Kumbe swa tika swivutiso leswi. Okay, xo hetisela. Xo hetisela xivutiso lexiwa. Ani? Xo hetisela. Sweswiwani loko xo tsandza ha mi susa ivi hi makumu. Nqambi leyi nga ta va yi ri koho a festival yin'we i ma? Munada. A ni mi twa? King Munada. Nqambi yin'we leyi nga ta va yi ri kona a stadium mundzuku i ma? King Monada. Okay. E humelerile swa? Eh, a hi n'wi beleni mavoko. Eh, xi ta n'wi ringana xikipa xexo. Okay. Ximbali, eh eh ximbali hi fanele eh eh Glory a va na vumbhoni bya ku hi ku nyikini. Se hi ta nyika un'wana xikipa ku nga ri khale, kambe sweswi hi ta sungula hi hundza hi le mavhengeleni ivi kusuka kwalano hi ya mahlweni na eh na nongonoko wa hina Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela 0860002543 hi ri tindlela hinkwato ti kongoma a Nkowankowa Stadium eh hi laha hi yaku kona na ku nyika sesi un'wana xikipa eh xa kahle swinene na mhani na xona xikipa lexiya kambe hi n'wi nyikini a hi yeneni emavhengeleni ta vuya hi teka muyingiseri aka 0860 002 543 Okay. Hi sweswo miyingiselo munghana lona FM 0860002543 nongonoko eAfrika wa vulavula. Ni te ri na n'we mi nga koho laha mi nga ta hi ta bula mi ni byela ku mi vona ongeti ku nga va ku ri yini xi endlaka leswaku hi helelana timbilu a emagondzweni eh hina hi nga vachayeri a va vuli mina va vula n'we mi chayelaka ma hi vo mhaka kona kambe a hi tekeni un'wana muyingiseri la layinini ka 0860002543 nhlekani Ahee Khalanga. Papa mina mi pfukile. Hi pfukile minjhani? Ah hi hina valava. Khalanga. Ta le magondzweni a ti nge heli sweswi. Ti ta tshama ti ri kona ku ya ku yini. Eh mara lexi endlaku ku hi helelana timbilu lomu magondzweni i timhaka ta ku a hi landzeleli eh, milawu ya le magondzweni. Eh loko a ko landzeleriwa milawu ya le magondzweni hi nga hi nga ka hi nga helelani timbilu. Xikombiso Khalanga eh hi le ku fambeni egondzweni ku hava na stop sign munhu a fika a yima kwala mahlo ka wena a yimela ku xeweta munhu ndani ku a suka a yimela sayitini a ni nawu wu ri loko munhu a lava ku yima yimela tlhelo ka patu ivi a kota ku vulavula na munhu a yima kwala xikarhi ka patu Khalanga ivi ivi loko xin'wana xikombiso khalanga munhu a ta hi le stop sign mina na fika kahle ni tiyimela kahle na ha languta ku a ku na movha yi taku ni ta kota ku jampa na yena u twa nga ku na hlwela ivi i hala ndzhaku ka mina loko a ni overtake i lava ku ni overtake na le stop signini khalanga so that's why ni ku i i mhaka ku a hi landzeleli milawu ya le magondzweni ende a ni va soli that's why van'wani phela a ni na fasitere ra ku xava maphepha mo chayela ri kona kambe kambe xin'wana ku nga va xivutiso xa ku loko ku ve munhu loyiwani i fika a endla sweswo mi ri ku chayeleni hikokwalaho ka yini mi fanele mi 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 hela mbilu a swo vula ku na n'wina mi kwatile ku na swin'wana swi nga mi khunguvanyisa se swi endla ku mbilu ya n'wina mi tshama mi yo khoma no a hi swona khalanga a ni mi kuma ku i ta swi ndlisa sweswiyani loko ni ku fana na sweswa swo ni vula ku i fika a yima kwala mahle ka mina a xeweta munhu. Swi obvious swi nge ni khomi kahle kalanga. Xo sungula ni ta ku ni ta ni ta lava ku n'wi byela ku why u nga yimeli sayitini ivi yena a ni byela ku why u nga jampi hi le henhla ka movha. Ma swi vona timbholovo ti sungula hi mhaka swilo swin'wana swo ka a hi landzeleli milawu ya le magondzweni. So ni ta na mina Munhu a nga landzeleli a nga landzeleli nawu wa le magondzweni a tlhava va na xikonyololo. A tlhava na xikonyololo khalanga. Se ma swi vona na n'wina mi ta dlina mi hela mbilu kwala ka sweswo. Se mi dlina mi holova ke. Swilo leswi a swi ri simple loko ho landzelela milawu ya le magondzweni a ni tshembi swi nga fikelela ku vanhu va dlina va tikuma va ri ku holoveni magondzweni. Hi swona sweswo khalanga mara as long as munhu u nge loko u nga u nge yi tivi milawu ya le ngomeni u nga ya ngomeni se hina loko loko va swi endlisa sweswo vhe swi vona ku hayi va lo fika va yima hi fasitere va xava layisense ivi va vuya va ya xava movha va sungula ku dirayivha a hi a ha ha va soli ho va tshikisa sweswiya va ndlula hikuva hayi va ta va vona phambili na ni hina timayisele hava hi swona sweswo khalangi nkomo Khensile buti wa mina 0860002543 nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makombandlela a nga ha ri kona munhu laya 0860002543 un'wana hi loyi wa ha ku xava thikithi eh hi la ku n'wi nyika rin'wana eh hi n'wi bazela tshunela sesi ni vheta ni ku vulavurisa na le ka radio Tsonga eh i chava ku vulavula ka Munghana Lonene eh a hi a hi n'wi tshikeni eh wa wa chava kambe eh Glory va pfuneni va kuma eh thikithi lava va ha ku xavaka thikithi eh hi ndlela leyo 0860002543 a hi twi un'wana muyingiseri hi twa ku we angula u ku yini timhaka hi leti va ka hina eh hi ya ka Xitsonga Music Awards eh se eh va xave mathikithi sesi eh eh va kume va xave mathikithi ya, ya xitalo ntlhanu wa vona mara loko ni ku a vulavuli moyeni a nga la ku vulavula Hello, eh, hello, wa hello, zenya a hi amukeleni un'wana muyingiseri hi loyi nhlekani papa a hi le ka good pet hi pfukeli minjhani boti wa mina Mpfuko mina ni ta vulavula Sesotho mara kahle swi hlangana na Xitsonga ma vona a vulavulani boti hi muyingiseri eh ni ta vulavula na Sipho eh e sikala vito la kusuka la Lenyenye la eh eh mina ni muchayeri wa ma wa ma wa ma taxi wa timovha ta vanhu hinkwavo ma swi twisisa Swilo swilo leswi swa ku endla ku ri eh, hi helelana timbilu hi mhaka ya ku ri ku na van'wani a va ngheni kahle epatwini ku na van'wani va nghena kahle ene loko hi mi languta patu ra hina ra kusuketa Tzaneen ku fika Burgersdorp ri ntsongo ene ri na timovha ta ku tala ma swi twisisa ku phetha hello ma ni twisisa vula ku ku ni mi twa kahle se swi vula ku Eh. ku hi ndlisa ku yini ku hi hundza ka xiyimo lexi stage lexi ku ri hi hi hindla ka xona ku ri nghenelelani timbilu a a hi endlini sweswo ku ri eh munhu a nga za a ni vona ku ri ni n'wi bela malayiti ku ri nghena ma swi twisisa un'wana a za a tsemakanya before yena u n'wi belaka malayiti ma swi twisisa hi sweswo endlaku ku ri loyi a un'wana a vona ku ri that's why loyi a ni endla na mitwa dangi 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 swin'wana swa ku fanele va tata va ta hi lunghisela stop sign swa hale ka make va va Tzaneen municipality a ku na stop sign laha patwini laha ka make laha laha hansi laha i A ku na i stop patu sign. reri pfumalaka stop sign eh patu ra ku ra ku nghena igate ra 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 ka make complex ra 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 le gate ya ka make complex so na garage so na garage a ku na oh na stop ku sign vona ka- eh eya a ku na stop sign a ku na nchumu kwale um loko mi fika mi nga mbalangi swilo swa ku komba ku ri mi ntirhela mfumo mi ta vona mi dirayivhele kwale na sweswi ni wo yima la renkeni mi ta vona mi dirayivhele sweswi ma vona ku ri ku njhani a ku na robot a ku na nchumu ene stop sign kwale munhu he va timovha hina hina na tithekisi ta hi ho hindza ntsena u kuma munhu a yimile laha i stop sign phela Ni mi twile ni mi twile ta yi sala ndzhaku ta yi sala ndzhaku ni khensile swinene boti wa mina okay so va ri va kombela eh mi va lunghisela eh va va Greater Tzaneen eh ka ndhawu liya ya laha Make Plaza laha va ri a ku na stop sign ni ta jika kona sweswi loko ni suka la ni ya vona ku xiyimo xa koho xi njhani 0860002543 ku nga ri khale ni ta va ni kha ni winisa un'wana xikipa eh ni ta va ni kha ni winisa un'wana xikipa eh a nge fambi un'wana a nga ri na xikipa xa hina la eh ni ta va ni kha ni n'wi winisa sweswi i swin'wana swa swikipa swa kahle swinene se hi ta va hi kha hi n'wi winisa kambe hi nga se ya kwalano a hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi nhlekani Xakarani. Ahee papa. Mpfukeni. Hi vatomi minjhani? Hlayisekile. A kenza. Bava nhlokomhaka ya yi twa. Yes. Hina hi ri vanhu eh hi hlupha hi manyunyu na ku tivona. Nawu nawu ya le ndleleni ya yi tiva mara hina yo hambuka hi hambukela tlhelo. And hi lava ku saliwa ndzhaku amakumu hina hi tlhe hi complain hi ku hina a hi koti ku ku hloniphana la tindleleni. So lexi nga koho a ni tivi xa ku munhu u lava ku ta u lava ku ta twa loko ku humelele yini hi ku tinghozi ya ti vona loko yi famba la ndleleni hinkwawo masiku ka radio ya swi twa mara xi salaka a hi swi teki swilo swi yo swi twa yi kha yi ku a swi na mhaka ni a swi lavi hina ku rila hina hi tlhe hi sola futhi so maphorisa ma koho la ndleleni hi tlhe hi ku maphorisa a ma tirhi nchumu va to tshama va gade yini ku nawu koho va wu veke bodini un'wana na un'wana wa wu tiva kasi wa yi la ku hanya yi sariwe ndzhaku he yo tshama he va ku rila hinkwawo masiku mara swilo hi swi vona ende hi swi tiva yi rilisa yini kambe ku swi kona ni byele phela xiphiqo lexi hi nga langutana na xona sweswi muyingiseri wa mehe i ku um loko hi kha hi chayela la magondzweni la vanhu va helana na timbilu se xivutiso ku ta va ku hi fike njhani ka xiyimo xa muxaka wolowo xa ku hi fika la se loko hi ri ku chayeleni hi fanele hi helela na timbilu hi laha hi nga koho sweswi xiphiqo mi vona ongeti xi nga va xi hi fike njhani ka xiyimo xa muxaka wolowo hi hlupha hi ku hi fike hi ndlela leyi madala yi na mali a ku na loyi a nga ta mi byela nchumu ni endla ku rhandza oh a ndi ti yin'wanyana munhu ni endla lexi ni lavaka xona ndzi ri ni right ni ta n'wi twa njhani munhu un'wanyana ni ri na mali la movheni loko ni ri na mali ya xikhwameni xa mehe loko ni nghena bank ku sala switsongo swo kota ku ni hanyisa i mani a nga ta ndi twa loko munhu a hluleka ku twa vatswari va yehe u ta n'wi khuza njhani a hluleka ku twa vanhu le kusuhani na yehe u ta n'wi khuza njhani dankie baba a yi nyikini van'wani chance na voho yi va twa swa ku va ri yini baba Khensile buti wa mina Khensile 0860002543 eh nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela eh wena u angula ku yini ke ni ti ri ni ta lava ku twa na lava ni nga na vona la eh na wun'we ni nga ta n'wi nyika xikipa eh hi ndlela yoyeleyo ni kombela vambirhi va tshunelanyana hi ta kota ku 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 twa ku vo va ri xivangelo nkulu lexi nga va ku xi kha xi vanga leswaku ku va na ku holova emagondzweni ku nga va ku ri yini lexi endlaka ku va vachayeri va helela na timbilu la patwini ku nga va ku ri yini laha nga ta va hlamule kahle ka va lavambirhi wun'we wa vo yi ta kuma xikipa and a ku nga jaji mina ku ta jaja n'wina mi nga kwala ehe 0860 002543 eh hi ndlela yoleyo kambe ke loko ha ha rindzele munhu a ta hi tlhelo rorolero a hi kumeni un'wana muyingiseri hi twa ka 0860 002543 un'wana muyingiseri hi loyi nhlekani hello ahee minjhani butete hi pfukele minjhani buti wa mina hi pfukele xaka ra mina ina mani e exi lo hlangana problem mani kumbe ku ta kombela ku pfuniwa ku hi twisa ku mi nga mi nga lexi nga hi pfunaka laha laha South Africa a South Africa mi kume ku hi mehe ntsena ni ri nexe ni nga mi pfunaku e a ni correction tele ngopfu la la tikweni e eh yi ve ni problem mani yi riwe kun'wana ka jinga trading la site ra ra litsitele laya me le kwihi ivi sweswi? Me sweswi le kwala kwihi sweswi? Burgersdorp ni kwala Burgersdorp Oh, me le Burgersdorp i kule la mi nga kona hi ku a ni to tana ni mi ta mi byela kahle leswi mi vulavulaka hi swona se yi kule Burgersdorp kambe eh a hi nga ri ku vulavuleni hi swona namuntlha sweswo swa ti-problem buti wa mina se hi ku n'we mi lava ku pfuniwa ni kona kwala Tzaneen mina ni ya famba laha hi sonta eh ni ya famba laha hi sonta eh mi nga ni kuma vutisani vutisanani ku mi nga ni kuma njhani nomboro ya mi yi koho kwala handle la eh ni foneleni hi kota ku vulavula hi swona a hi le ka a hi le ka swona sweswo eh lava vambirhi hi nga va kombela va kwihi ku hava okay ku hava ni oh, oh okay ku hava okay okay ve ri ku hava okay yimana yimana eh yimana eh Eh va sungula va hlwela ivi se va ta eh yima ni teka miyingiseri lowo hetisela ni nga se vulavula na lavambirhi. I nhlekani. Nhlekani. Avuxeni mani. Mi pfukini. Avuxeni boti. Ahe. Yebo. Mi pfukini na? Hi pfukile minjhani? Eh vulavulani phela. Eh botpete na ku nghena ka nhlokomhaka leyi vulavulaka hi yona. Eh. Eh timhaka ta ku helela timbirhi mina a ni drive mara ni famba hi taxi masiku hinkwawo ku ya ntirhweni ma vona loko ku ku ngopfungopfu lava taxi driver u nga ze u hela mbilu ku loko ma vona munhu a driver hi yellow line a famba famba a ni ku na traffic a famba hi yellow line loko a famba a loko a fika le mahlweni nyana i lava ku nghena mahlweni ka n'wina ene ku ri na n'wina na n'wina mi lava ku ya famba why a nga mi landzeleli layini liya i lava ku nghena phambi ka n'wina mara i huma ka yellow line why a nga landzelangi hi ku na hina hi ku hi lava ku famba mi nga se mi hela mbilu ndlela yeleyo ku ri traffic liya a nga yi nga n'wi khoma na hina yi hi khomile why a nga fambi layani ivi yena a famba hi yellow line loko a fika fambeni nyana a brika nyana a lava ku nghena phambi kambe mi helerisa hi yini mbilu loko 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 a mi nghenelela swi mi onhela yini n'wina mi ngo n'wi tshika nghenelela a ya laha ya kona n'wina n'wi mi tiyelela mi ya kona no swi leta mbilu ku nawu a wu pfumeli ku famba hi yellow line ya na mina na mina na mina ni jahile a ni ya ni famba hi yellow line loko i jahile swi va ku yena u jahe ku hindza mina na se a ya nghenisa nhompfu a nghenisa nhompfu ene wo za nghenisa nhompfu n'wina mi ba hi la ndzhaku va ni mirogo a ni swi fana na le bolweni va ku tackle from behind i red card ya ya ve ri n'wina mi n'wi bi hi le ndzhaku so swi vula ku mi wrong emetweni u to nghenisa rinhompfani nyana ku a nghenisa rivokwani nyana ku e a ku ayo i ni voni ni ta nghena na indicator nga bi indicator ku va voko e swi a tshamisekanga leswi i nga ze i nga ze hela mbilu hi swona botela Khensile voto wa mina khensa swinene eh tsundzukani nongonoko wa khoma ndlela na wu ta haxiwa thwi kusuka kwala hi nga koho eh se tshama ni miri ya ndleve mi ta twa kumbexani mi nga kuma swin'wana swikipa muhumelerisi a ni tiva ku ni se na xikipa xin'we o mi ni bazerini o se swimbirhi o ve ri swimbirhi okay a hi yeneni mahlweni eh ni kombela muhumelerisi wa mina wa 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 microphone lowun'wani aha hi luya i yime ku lunga xivutiso hi lexi eh un'wana na un'wana i nyikiwa minete minete a hi byela ku hi ku vona ka yehe ku nga va ku ri yini lexi endlaka leswaku ku va na ku helelana timbilu la emagondzweni eh ngopfungopfu hi vachayeri leswin'wana swi hetelelaka swi endla leswaku va hetelela no dlayana va dlayana se hi laha hi lavaka ku va hi vulavula hi koho ni lava ku mi nyika minete ni lava ku pima ku ze mi ni vona ni kha ni tlhavatlhava la ni lava ku pima eh, leswaku hi kota ku va hi swi tiva ku eh, hi mpela mpela un'wana na un'wana i tikumele minete ya yena ya leswaku a kota ku va a lavula eh hi ndlela yeleyo 0860002543 mi nga pfa mi yimenyana hi kota ku twa lava va nga kona sweswi wo sungula hi loyi Na mi xeweta hi me Khensani Nkuna ni tshama Nkonkowa eh xin'wana i ku vanhu va tekela vanhu hansi va loko vo va vona munhu a vekele ele va ku wa ha ku dyondza kuma ku ende lowa n'wana a ta ku ndzhaku u jahile u jahela ku ya mahlweni se that's why va ze va va rhanganyeta van'wani va overtaker xin'wana ku van'wani va va driver va ri na stress ngopfu so va ku va jahela ku ku famba la mapatwini okay mi heleliwile okay mi vulavule 30 seconds eh a hi tweneni eh lowun'wana landzelaka ku ye i ri yini hikokwalaho ka yini ku va na ku helelana timbilu emagondzweni Minjhani na mi xeweta hi mina Kate Hlungwani ni huma ni ri ka Xikhobo. Vanhu va ku helela vanhu timbili i vanhu va ku driver loko va dakwini munhu u hleketa ku ri la patwini ku fanele ku famba yena a ri wexe. Vanhu van'wanyana a nga ha va teki serious u kuma a byela vanhu ku ri a loyi u yo xava layisense leyi ya yena. Mm. Eh, hi mhaka that's why va helela vanhu timbilu patu leri hi vonaka ku hi ra yena fanele na loko a ri na stress u kuma munhu loko a driver a nga ha n'wi voni ku ri munhu luya na yena layisense leyi u u endle ku fana na yena okay o mi heleliwini all right hayi mpela timhaka ta le magondzweni ta ha ta hi hlupha loko ku ve tinhlamulo leti hi ti kumaka hi teti ntsena all right eh a a a mi ringanelangi ku mi nga mi nga kuma nchumu a mi hlamulangi nchumu ku ya hi mina eh a a mi a mi hlamulangi nchumu ku ya hi mina eh se a mi ringanelangi ku kuma nchumu. Swi vula ku a mi khayini a mi khayini ya ya Afrika wa vulavula n'we no bula eh, eh, yima ni hi vutisa lava va nga va nga yima la ku eh, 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 va va ri yini um ni kombela mi ni pfuna ku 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 ahlula mhani ni ngheni helo ne eh hi lava kumbe hi lavaya e-e e ni kombela mi tshunela mike hala wu twalanyana mi e-e mi nga fambi sesi yimani la o a mi xi tivi kahle Xitsonga ni eh, yimani kwalani mi nga nyiki munhu tatana mo yimisa kwalani la ta twa loko va twana eh ni ri loyi a nga humelela ka lavambirhi eh hi wihi okay hi ku hi ku eh, mi nga vuli a hi nge ri eh a hi sunguleni mo yes ani okay orange yes purple yes ah no eh muhumelerisi va nyikeni hinkwaswo i khisimusi va nyikeni hinkwavo va beleni mavoko papa tanani mi ta ni byela n'wina mi ri mi na tinhlamulo hinkwato ta leswi swi hi vangelaka ntshikelelo la magondzweni kambe mi nga se hlamula a hi sunguleni hi hundza hi okay eh a va ha lunghisa swin'wana eyi ma tiva swo tirha leswiwani a swi tirhiwa khale hi va vahaxi va khale va ku eh hi nyiki rivoni ivi a pureseriwa batheni ka ha hlaya va tatana eh Frederick Khotso Mahungu eh va ku hi nyiki rivoni sweswo ha ha nyiki rivoni se mara loko hi mhaka ku ha ha nyiki rivoni loko se van'wani hi ri lava va hlwela na rona kambe a hi amukeleni bava laha avuxeni baba ahee rixi mi pfukeni hi pfukile hi ngo pfuxela n'wina hi pfukeni ni kombela ku n'wina mi hi pfuna ku twisisa xiphiqo lexi hi nga langutana na xona Afrika-Dzonga va ri tinhlayinhlayo ta vanhu lava va hundzaka misaveni hikokwalaho ka tinyimpi ta le magondzweni ti le henhla swinene va dlayana vanhu eh kambe xivutiso ka ha ri xexiya xa ku eh hikokwalaho ka yini hi fika ka xiyimo xa muxaka wolowo loko a hi tirhisa ririmi ra Afrika wa vulavula a hi ta ku hi fike njhani ka ku vanhu va hetelela va dlayana la magondzweni n'wina mi angula mi ku yini eh botpet eka nongonoko wa wa n'wina against i nhlikani inkomu Eh a ni nge kongomi ngopfu ka nhlamulo no kombela ku hlamusela nyana swin'wanyani swi nga hoxeka aka matekelo ya tilayisense matekelo ya tilayisense khale lexiya loko mi fika a mi vutisiwa ti-road sign eh va kambela ku ma ti kota na ma ti tiva na nyamuntlha swilo swi cincile hi ku famba ka minkarhi hi ku cinca ka hinkwaswo na maxelo ya cincile tilayisense leti ta ku tsala learners license leyi mi nghenaka mi tsala xo sungula mi ya a driving school A driving school swilo swi cincile a va ha dyondzisi munhu ti lena ti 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 road sign va dyondzisa vanhu ku hlamula ti-ansara eh eh a hi nge hi na buku hi na buku A hi na buku B hi na buku C tibuku leti nharhu leti Swivutiso swa kona swa fana hinkwako hinkwato tibuku leti mara loko xivutiso lexi nga ka A hala ka leyi xi nga va ka B hala kun'wana xi va ka H mi ta va mi hlamule swivutiso hinkwaswo mm. se va fika le driving school va va dyondzisa book A va va dyondzisa ku hlamula book B va va hlamula ku hlamula book C, mm. A se um mo ni vula leswi ni ve mutirhi wa le patwini ni hume phexeni last year o oh, a mi tsala mathikithi swinene okay eh na leswi va pfaku va ku he he mi pfa mi ti i ntiyiso sweswiya swa ku mi pfa mi kuma khodiringi ya ya mali nyana yo e a ni lave ku swi vula a mi le ka xiyimo xa ni swi kaneta ni eh. kambe swa humelela eh swi na vanhu oh okay eh se loko mi fika le driving school va mi dyondzisa ku hlamula book A va mi hlamula book B mi hlamula book C book C ah xikombiso xa ku vanhu lava va tiva ti-answer loko Loyi a testaku i fanele a fika a mi dyondzisa ku ri test leyi mi hlamurisa ku yini. Loko ma ha va dyondzisa A, wun'wanyana se i le ka number 3 laha bukwini a nga mi langutangi n'wina mi test mi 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 nge le ku dyondzeni. mi conducta test. Se i le ka number 3 loko mi ya mi ya heta laya se i heta test ene i kume hinkwaswo. Mara xihoxo hi lexi, leswi a nga dyondza ku hlamula ti-answer burial line a nga yi tivi yona hi vuyoxe. O e xithombe xa yona ku loko hi ku burial line hi vula line yo ndlisa leswi. E i tiva ku hlamula ku i burial line xivutiso lexi va nga n'wi vutisa xona laha bukwini. Eish, eish, eish. Se loko a ya ku le patwini, that's why hi kuma ku ri vanhu va overtake na laha ku nga lavekeki, ti-road sign a va ti tivi. Se loko foundation ya yindlu yi nga vangi kahle, na yo yindlu hi yoxe a yi A yi nga vi kahle. Loko i nga tekangi kahle learner's license, driving na yo yi nge vi kahle. Se hi leswi swi humelelaka. Xa vumbirhi, vanhu lava va taku hi le handle va ta na tilayisense ta vuxisi ta ku va na tilayisense. Loko va fika la kaya va yisiwa ka ambassador. Ambassador a ya va tsalela mapapila ya ku va na tilayisense le va humaka kona. A nga ti vonangi, a lo vona ti nga kwalaya va n'wi komba ku tona ambassador. Va n'wi komba teti va nga khoma. Ambassador a tsala papila ku vanhu lava va na tilayisense. Va ya le ti-testing station, va ya fika va va filela fomo, va kuma khadi ra ku dirayivha la patwini. Munhu yaloye a nga tshamangi a nghena e-testing a testiwa, kambe i nyikiwa mpfumelelo wa ku dirayivha la South Africa. Loko loko ku ve leswi mi swi vulaka swi le ku ndlekeni, hi le khombyeni ngopfu. I ntiyiso. Ene na leswi ni tshemba swi endlaka ku ni tshemba i ku mi tirhile n'wina ka xiyenge lexi hi nge le ku vulavuleni hi xona. I ntiyiso. Loko mo kuma accident yi humelerile na munhu wa le handle a va a ri involved, hi ya nga vanga accident. Hambi a swa ha zi swi lava ku mi lavisisa. A swi lava ku mi lavisisa. Leswiya swa ku va ku ve ri tilayisense ta nyikiwa, well, I can't argue that. Mara loko a ho kota ku ri loko ku humelele accident apatwini, va ku Pat Khalanga driver's license ya yena i yi kume kwini, i yi kume Giyani, i yi kume Polokwane, a hi ta kuma ti-stats ta la tilayisense ti nga testiweki kahle. Ya, hi kwala ni pfumelelana na n'wina. Hi ku a hi ta swi tiva ku lava nge le ku hi kumekeni ka tinghozi n'hweti leyi i va le testing ground ya le kwihi kwihi ku ya hi tinhlayanhlaya. I ntiyiso, sweswo swi ta hi pfuna. A swi ta hi pfuna na ku ololoxa swiphiqo leswi hi nga langutana na swona. Se a swi ta koteka ku ololoxa swiphiqo ku xitichi lexi a xi le ku tirheni a xi le swona. ku tirheni swona. Ku fana na xin'wana kwa kusuhi xi nga tshama xi pfariwa, ma ha xi tsundzuka xin'wana kwala A xi lokixini. pfariwa hi karhi hi langutile. Ni mi twile papa, na khensa swinene. Ni lava ku ya emavhengeleni, ni ta vuya ni lela, kambe ni khensile swinene tlhelo rero mi nga ta na rona, ri hi pfule miehleketo. Muhumelerisi ve tivala ku mi nyika nyiko la, mi ngo va rindzela loko va vuya hi ta kota ku vona ku va mi nyika nyiko ya njhani, kambe a khensa swinene papa. Inkomu. Inkomu. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM, makomba ndlela i 12 timinete ti nga se ba awara ya 2. Tsundzuka awara ya 2 hi ta va hina hi gimeta ivi hi ya kwalomu ku yiwaku koo, kambe ke nongonoko khoma ndlela wu ta sungula hi awara ya 3 kwala. I ta va ri kona DJ Matt, i ta va famba na Lindiva, i ta va famba na Xolani wa le Econhoek. Se hi ta vona ku va yisa ku yini emahlweni hi ndlela yeleyo. I nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, hi ta vuya yisa mahlweni. Ni pfumeleleni ni sungula ni hundza laha. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Xibakitani mi xavisa yini kwalani na bava la? Oh, i na bawa ve le ku ti eyi mi vona hi ta entshemula a ni viriviri a ni ku kumbexana loko ni vona minkarhi ya ku tala loko ni vona nga ni na kha xavisa xavisa swibakitani a ri na xibakitani ku ri na swiphephaphepani ni tala ku hleketelela na leswi na n'we mi swi hleketelelaka a ni mi hleketelela yini Ah, me ni hleketelela acha acha hi mpela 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 Eh, n'we mi hleketelela yini a le ka xiyimo xa kahle xa ku vulavula ku ni hleketelela yini kambe mi nga vutisa mehe ku ri ku n'we mi nga swi swa mi a ni lava ku kota ku kuma ku pfuneka na ni kota ku tiva kusuka ka n'wina inkomu na khensa hi n'wina mani me me tolovela R2 Wilson Maluleke ekaya ni tshama nkambako ka maweyi R2 swi huma kwihi eh R2 leyiwa swi ri a ni ya khale a hi tirhisa R2 ngopfungopfu ya fast eh Eh. leya mi yi vitana pondo eh se ivi ku ndleka yini ku n'we mi ze mi thyiwa vito ra R2 loko ni thi- Kumbe mi yo ticha? loko ni thya vito leri ra R2 a hi tirha ngopfu laha mapurasini laha ka xinyeketi ivi ni kuma eh, vito leri ra R2 oh and ni vula ku swi te yi yi huma kwihi mhaka ya R2 laha ka R2 a mo yiva ti R2 a ku ndle a ni nga yivi a ni a no tirha eh eh oh Eh. no a ya khensa swinene papa khensa swinene Inkomu. eh khenseni swinene mi le ku xaviseni ka ka viriviri la na machwana eh na yini na machwana i yini machwana machwachwana hi leswi oh machwachwana i i i- i yini i ma- i maribye e ni chele maribye la phakathi ni rhunga hi leswa swa meleka swa meleka lowa fresh mel eh eh na swi vona ya eh eh swi tirha yini leswi a hi bola la milengeni loko hi ri mboweni emirindzhelweni ku fana na mundzuku ya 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 yimbelela le ku ri ta xa hi ta dya nyama mboho eh se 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 leswi swi ka swi swi ka swi ku swi bole la milengeni swi ku chacha chacha kumbe mi lava ku ni swi boha mi ta swi twa hayi hayi a ni le ka xiyimo nkarhi wa mina wa ha ni pfumeleli kambe na khensa swinene loko A na ta boha. o se swi va swi ka swi eh swi boha la Oh. milengeni hi tsondzela hi tsondzela se maribye lama mi ma kuma kwihi maribye lama ho rhwelela kwalano laha mati ya khulukela kona sava o sava Eh. oh sefa hi makumu ni kuma swiribye swa ku chela i ntirho wukulu i mali munhu loko xi te tata Eh, i i R70 ku swi le yini leswi se leswi xi nga leha xi xi bohiwa kwihi xexi Xo xa tse kumbe xa tsemeleriwa xi tsemeleriwa laha nengeni a swi tsemeleriwi swo tsondzela a ni da swa ntemo ni boha ni ta swi vona xi xi tsondzeriwa ka nenge wun'we eh i swimbirhi la o swimbirhi kwalano ndo boha mi lo boha ku swi kota o se loko swi ri swimbirhi R70 eh o se ivi loko munhu a cina xi ku chacha eh ya haleluya oh okay amen tatana turani na khensa swinene ma na khensa swinene vafundhisi Khensa A- a- a a mi viriviri na ri chava ni na chava ku dya swo Mi bava chava viriviri? eh na chava Okay. eh a ku na n'wanuna wa nchumu ma swi vona a ni ko he phela na swi vona ni karhi ni ti vutisa ni ku namuntlha ni la ku vona pet kalanga a ni ri a na khensa swinene papa sweswi ni ta yimela va va khensana eh eh, khensani se fambini mi ku ta va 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 DJ Matt na va Lindi Xolani. na Xolani ya amen inkomo sweswo mi yingisela munghana lonene FM i papa R2 eh va kwala letsitela va le ku xaviseni xaviseni eh hi ndlela yeleyo eh Ncindani ni na yena laha kambe eh a ni ku kumbexani hi nga hi nga hi nga mi nga va byela le studio va hi tekela wun'we miyingiseri wo hetsela hetsela hi ta kota ku va hi hi hetisa nongonoko wa hina eh kusuka haleno a letsitele ivi hi ta suka hi jikajikanyana hi vona ku letsitele yi khome yini kumbexani munhu a nga tshika a famba na ma swi vona e se munhu ta sungula jikajikanyana a vona ku letsitele yi na yini eh ivi hi ta nyizela va xipano xa khoma ndlela hi ndlela yeleyo 0860002543 hi nga kuma wun'we wun'we kumbe vambirhi wun'we kumbe vambirhi eh ve ri yini le studio a va se mi byela nchumu a va se mi byela nchumu a hi ringeteni kumbe hi nga kuma wun'we kumbe vambirhi hi loyi i nhlekani I nhlekani muhaxi ni nga humelelisi ahee papa Eh mi vulavula na Ernesto Luvunga. Ey a timhaka ta le mapatwini phela ta karhatisa. Eh. Lexi vangelaka ku famba na vanhu va qabanga makhisimusi lawa. I ku famba na vanhu va qabanga swa ku tala. Ku njhe hi mina muhaxi ni ni nkingha yayikulu ni nga na yo ka khampani leyi ya tshamisa ni mubodi. I khale ni etse tlilemo ya mina mara ni swi tivi swa ku ni nga pfuneka ka njhani. A industry ya mina i C 23 13 13 2 hi leswi ni dlaku ngopfu muhaxi. Mm, mm. Eh. Ai, ka ko ko va hi ku ko va hi ku mi vona onge ti xiyimo lexi hi nga ka xona ha ta cinca ha ta lungha kumbe ho pfumela ku sweswi hi tsandzini Eh a ku pfumeliwi ni yile ni yisa ma-bank account ya mina n'hweti ya ku hela va ku va ta ni hlamula na sweswi ni loko va fonela vanhu lava a foni a va khomi Eh se ni ti dlaya hi ku ya ko hala mara ni kumi nhlamulo yinene na sweswi makhisimusi lawa hi leswi ni dlayaka n'wina muhaxi ene leswi mi vavaka ngopfu i ku a ni se i khisimusi ma swi vona ene loko se ku ri khisimusi se mi le ku yi hlaheleleni ku kumbexana mi ta dya hi yo khisimusi U tiyisile muhaxi hi le ku hluphekeni hi ntamu muhaxi wa mina leswi hlamuriwaka swo ka khampani ya tshamisa na mubodi heyi swa ni dya mbilwini ka mina yi le kwihi kambe khampani leyi sweswi Eh a khampani leyi leya mubodi ya ku rhangela timhaka ta swifuva swa mugodi leswi a Johannesburg eh eh Eh. Hayi no kumbexani loko mo mo tshama kwalano muhumelerisi yaloye a nga kwalano a a teka nomboro ya n'wehe eh kumbexani swi nga hi olovisela ku hi kota ku landzelerisa ni khensile papa inkomo a hi hetiseleni hi loyi ni nga se ni nga se kuma vayingiseri vambirhi la lava ni lavaka ku hayi a na ha mi nyiki xikipa na ha ri hava ni eh eh na mathikithi ni le ka xiyimo xa ka xo nyika eh kambe a hi amukeleni loyi miyingiseri hlakani ye ku na munhu la hi pfukeni minjhani papa hi pfukeni a kenza eh ni vulavula na Tinyiko wa ka Mathi Mpfuna ni ri hala Midrand ka nkarhi wa sweswi ahe ba Tinyiko ni nge na me ni kombela ku hlamulanyana ka mhaka leya ya le magondzweni leyi vulavulaka hi yona nyamuntlha inkomo ta ni khomela voice ya mina yi kahle ngopfu na mukhuhlwani but ni tshemba ku yi ta twala ha yi le ku twaleni ku lo sala minete papa swo lava hi ku e-e ku swi ta hi nga mi tsemi mi nga se heta e inkomo vutete loko ni karhi ni mingisi ni ri tani ni lo yima a tlhelo ka gondzo laha ni vona ku movha yin'wani yi famba ku reverse a ka leyi leyi a fanele a famba hi yona ya mahlweni ene reverse leyo leha lero timovha leti taku hi le ndzhaku swi boha ku ti chiftela yena se mm. ni twa ku ni ku ingaku loko tanihi ti-driver a wu kota ngopfu ku landzelela leswi ti-driver ti faneleke ku swi endla eh swi fika laha mi kumaku ku lava nga teka kahle mapapila ya ku chayela na yini na yini na vona va fika va hela mbilu hi mhaka ya yini a hi endli swilo leswi hi fanele ku va hi swi endla hi ka hi swi tiva kahle ku hi fanele hi endlisa ku yini mm. loko nkarhi wo pfumela hi ta swi longoloxa but mina lexi xikulu xa kona ni xi vonaka ni xi vonaka botpet loko ti-driver va kota ku endla leswi va fanele ku va swi endla swo tala swi ta hunguteka la magondzweni van'wani va ku loko tidirayivha a to kota ku landzelela milawu a hi nga ta va na swiphiqo swona leswi hi nga na swona laha emagondzweni kambe ni khensile papa ku khensa mina nhlikani loni inkomu inkomu hi leswo ni khensa na ku va teke xiboho va yima va lava ku vulavula na hina a va ta va ri ku fambeni kambe va ku e na ha yima ku ni kota ku vulavula ni hundzisa hungu leri a khensa ku xiximiwa hi ndlela yaleyo muyingiseri wa mina kambe ke khensile n'wina mi nga hi lomba ndleve ku na vuhaxi byo hlawuleka madyambu ya siku ra namuntlha eh mi nga kayeli nongonoko wolowo handle ka sweswo tindlela hinkwato kongoma a nkonko stadium munduku laha hi nga ta va kha hi ku tisela kona masagwadi ya lembe na lembe ya vukhume nkaye eh hi ku seketeriwa hi va greater tsanin municipality seke u nga vuya kayela na swo swoleswo nongonoko dzumba na mina wa landzela ndzhaku ka mahungu eh a hi na mahungu okay nongonoko dzumba na mina wa landzela sweswiwani hi awara ya mbirhi kusuka kwalano hi loko se nongonoko khoma ndlela wu ta vuya wu ya mahlweni kusuka haleno a e, a ka a litsitele handle ka sweswo va na siku lerinene mi tiphina hi ku yingisela munghana lonene fm ku ya mahlweni ni khensile vuhumelerisi bya ncindani eric mabasa na sesi rhulani rebecca maluleke na fumani makaringi na mujhani lowa mina loyi um heba loyi phela vito ra wani ri tivi hi we mani kambe eh we mani kambe a eh khalanga wena khalanga hi mina e baloyi i vongani ya ku ze ni nga ri tivi vito leri vongani Ni ta n'wi cinca i ta vhava magezi ku sukisela namuntlha. Na Bongani Baloyi eh, ni khensile ka digital a ni famba na sesi Gloria. Hello Gloria. Khensile muyingiseri wa mina. Eh, na n'we mi nga studio ha khensa swinene. Nongonoko dzumba na mina wu ya mahlweni. I nhlekani. Muyingiseri, se i minkarhi yo wisa. Swi nga leswi, mahungu a ma nge ti hi nkarhi wa ntolovelo. Ku sukela hi ti 17 December 2024 ku fika hi ti 5 January 2025, mahungu exikarhi ka vhiki ya ta ta hi awara ya tsevu ku fika hi awara ya nhungu nimixo. Nakambe ya ta hi awara ya khume nimixo, ya tlhela ya vuya hi awara ya khumembirhi ku fika hi awara ya n'we ninhlekani. Hi vuya hi awara ya nharhu ku fika hi awara ya nhungu nimadyambu. Kasi ke, hi mahelo ya vhiki ya ta ta hi awara ya tsevu ku fika hi awara ya khume nimixo. Ya tlhela ya vuya nakambe ku suka hi awara ya khumembirhi ku fika hi awara ya nharhu nindzhenga. Ivi ke, u kuma man'wana hi awara ya tsevu ku fika hi awara ya nhungu nimadyambu. Ivi ke, tiko a xi etleli ku sukela hi ti 14 December 2024 ku fika hi ti 5 January 2025 exikarhi ka vhiki ku sukela hi awara ya tsevu ku fika hi awara ya nkombo nimadyambu. Kasi hi Mugqivela yi ta ta hi awara ya tsevu ku fika hi awara ya nkombo nimixo. Ivi ke, hi Sonto yi ta hi awara ya tsevu ku fika hi awara ya nkombo nimadyambu. Munghana Lonene FM, makombandlela.